Ai, kâo mơñum pai, kâo mơñum pai, mơñum pai samơ̆. Anai ñu amăng plơi Thái mơi hmâo pô amăng Phú Thiện anai. Kâo mơñum pai là 60 độ. Anai dŏ jĕ anai pô riă pai mơ̆n tong. Kâo blơi. Một sĭ. 60 độ. Kâo mơñum nửa sĭ kâo mơñum. Thâo krăn kâo klon tah, glaĭ kâo. Ƀu dơr tah, glaĭ kâo. Tong tĕt tong. Arăng laĭ ôh djai yua mơñum pai, mơñum pai djai mơñum pai, yua mơñum pai djai. Pi ama Rusrin djai dăm mơñum pai. Kâo thâo, tơhuă anŭn tăm kâo djai anai, kâo anai. Kâo, ayŏng Phan, ama Rusrin, laih anŭn Sơrkơk, pă lăm tăm ñu ngă. Samơ̆ Ơi Adai tăk tơ tơngan ñu. Ơi Adai tăk đuaĭ. Jrao anŭn. Ƀu brơi kâo ƀơ̆ng ôh. Kâo kăn mơñum lĕ kơphê lĕ. Kơphê hŏk hĭ. Kâo kiăng laĭ pơmă anŭn. Kơ dih kâo lên mạng tơ̆ng kơ dih. Kâo ruai đàng hoàng mơ̆n kơ dih. Ruai kiăng kơ abih ană Jrai ta pơ čar Việt Nam ñu thâo răng. Blơi ta ƀu hmâo prăk blơi jrao ôh. Kơnơ̆ng mơñum lăk kơ mơ̆n gŏ đôč. Ta tĕt jrao anŭn lăk kơ mơ̆n gŏ. Tang biă anŭn. Mơñum anŭn tang anŭn. Kơ hmâo tơ̆ng brơi dih anŭn tơ plơi Tel ruă. Kâo laĭ jơ̆ kiăng ñu mơñum. Ñu mơñum tơm yơh. Ñu mơñum tơm anŭn blung ñu pơôr, brah, dŭng ta ñu. Ñu mơñum tơm kơ ƀâo krot, đŏh abih anŭn pĕ. Hôl hĕ anŭn mơ̆n drơi jăn ñu. Lăk kơ mơ̆n gŏ yôm mă, lăk kơ mơ̆n gŏ. Lăk kơ mơ̆n gŏ phi, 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 phi. Jrao kâo mơñum anŭn jrao Mi hmâo kâo, lăk kơ mơ̆n gŏ hmâo kâo jrao hmâo. Samơ̆ ñu jrao arăng čĕ, pha, arăng pha čĕ, jing anŭn mơñum anŭn iâu. Anai lăk kơ mơ̆n gŏ kơ nguyên chất tŏk tăm riă, tăm kơ lĕ klăng, phi tăm mơñum. 1 mông, 2 mông, 3 mông. Anŭn dŏ. Anŭn huă hơget ôh. Ơ, Siu Thom hă, Siu Thom. Anai, Siu Thom ƀing anŭn Đêga anai. Kâo kiăng laĭ kơ ƀing Đêga kar kaĭ gih răng anai. Ƀing Yuan ñu ƀu lui ta tơ đôč ôh. Ñu ngă jrao amăng hơčô, amăng hơčô ngă. Răng. Kâo anai kâo răng yơh. Klâo wơ̆t laih ngă kâo anai. Kâo anai kâo thâo mơnam lui. Kâo gŭt tah. Kâo gŭt yơh, ƀăt yơh ngui. Dŏ sang đôč yơh. Ƀu ƀăt yơh ngui lĕ lăng ngă hơget ƀu tơ. Kâo lah lăng kâo mă. Lah lăng, Jrai rai pơ čar Mi anŭn, ngă bruă anŭn cách mạng tơ. Hlâo dih arăng tŭt lĕ kâo kơ ngă. Lĕ kâo ngă bruă anŭn cách mạng. Lĕ kâo kơ ngă bruă anŭn công an čim. Anai ta ƀuh anai. Tơguan 5 năm, 10 năm tŏng ta lăng lăng. Hlơi ngă kơ ta. Hlơi ngă bruă cách mạng kơ ta. Hlơi ngă bruă cộng sản ta, ta ƀuh yơh. Anai, ta ƀuh anai anai. Ƀing Đêga tŭt lĕ kâo gơ̆. Lĕ kâo rai čar Mi anai rai kiăng phă bruă anŭn Sơrkơk. Sơrkơk djai anai, Sơrkơk djai anai, arăng ngă jrao, cách mạng ngă jrao anŭn. Ƀu hmâo lĕ djai yua hơget hơget ôh, djai yua mă bruă lu, lĕ anai tơlơi pơmĭn lu hmâo ôh, hmâo ôh. Arăng ngă jrao. Ama Rusrin arăng ngă jrao mơ̆n. Ñu thâo, brah tai, brah sô̆, kâo brah sô̆ anai. Kâo dŏ sang mơnă arăng ngă jrao kâo. Yua anŭn kâo thâo tơdah kâo huă. Kâo ƀu hmâo ruă kăn, kâo ƀu thâo, kâo lĕ ñu ruă ñu, ñu brah tai, ñu brah hơget đôč, brah hơget đôč. Tơ kâo ruă kâo, kâo ruă kâo, yua kâo rai tañ Mi. Ơi Adai ba kâo tañ Mi tơm yơh. Truh čar Mi kâo mă bruă 3 thŭn, giŏng 3 thŭn kâo ruă tơm yơh. Ruă tơm truh 2013 kâo reh sổ kâo. Lĕ ƀă anŭn yua kâo thâo. Anai nă ƀing ama kâo djai mơ̆n, djai kơ pit. Kơ dơ̆ng pit djai. Mơ̆ng blung kâo ƀu thâo, djai yua hơget thâo. Djai hơget djai kơ pit anŭn. Brơi ƀing anŭn brơi anŭn kâo lăng anai, ôi, arăng ngă jrao anai. Arăng ngă jrao djai kơ pit anai. Ƀuh yơh. Kâo lĕ, biă mă anŭn, ƀu hmâo lĕ sang ñu. Ƀing ană kâo čar Việt Nam ñu brơi kâo hiăp ôh. Ñu huĭ ƀu mă. Huĭ hơget. Kâo thâo kâo. Ñu ta djai wơ̆t ti ƀuăt samơ̆ djai. Hlơi ƀu djai, djai samơ̆ guăn gơ̆. Tui lĕ gơ̆ tha gơ̆. 70 tuổi, 80 tuổi, 90 tuổi. Abih pran gơ̆ kơ djai anŭn lĕ ñu. Anai lăm dŏ mơda, mơda djai anŭn. Djai hơget anŭn. Mơ̆ djai ôh. Djai yua arăng ngă jrao djai anŭn. Mơda, mơda anŭn. Tơhuă lĕ dah lĕ. Ơi Adai ƀu dŏ ƀĭt tơm kâo anŭn. Kâo djai yơh, kâo djai thŭn 2005 kâo djai. Ñu thâo. Lu wơ̆t arăng kâo djai. Mơ̆ng thŭn 2001, arăng djai mơ̆n, samơ̆ kâo ƀu djai lĕ. 2005, kâo ƀu djai lĕ, lăm klâo čô djai. 2005, arăng kâo djai. Samơ̆ kâo ƀu djai ôh. Ơi Adai dŏ ƀĭt tơm kâo, Ơi Adai khă, Ơi Adai găn kâo. Siu Thom čih hăng kâo, kâo tơƀuh, mơta kâo anŭn, tơƀuh. Čih kâo ñu, kâo trả lời ƀing gih. Trả lời ƀing gih, kâo trả lời ƀing gih. Ƀu gah anŭn Đêga anai. Lĕ kâo rai čar Mi anŭn lĕ rai phă bruă kơ srơkơk. Ƀai. Phă hơget. Kâo ruă kă anai, arăng ngă kâo djai, djai. Djai, djai mơ̆n anai. Kâo ƀu thâo kơ dêh lĕ anai, kâo ƀu thâo ƀă hyu lĕ anai, lĕ phă bruă srơkơk hơget. Tơm dih lĕ arăng pơsua prăk tơm dih anŭn, pơƀơ̆ng prăk kơ jom dih anŭn. Ơ, amĭ ană arăng đuaĭ mơ̆ng anŭn tơm, yua kâo anŭn. Ơ, amĭ ah, tha lui. Năm sơñ ôh, năm sơñ ôh. Kâo hiăp Mathiu, kâo hiăp Mathiu. Hiăp ƀing gih lĕ lĕ kâo rai pơ Mi anai lĕ Yuan dưm, dưm anai bruă anai, yang phă srơkơk. Mathiu lĕ kâo arăng sơñ, ơ ƀu sơñ. Đêga sơñ, năm ngă ôh. Chơi thôi, trò chơi thôi, không ngă sơñ, sơñ hơget. Arăng ngă bruă ngă, biă mă, lĕ sơñ. Ơ, amĭ ah. À, Phương. Tôi nói bằng tiếng Gia Lai, Phương ơi. Nói bằng tiếng Gia Lai. Hôm nay tôi đi khám bệnh. Vừa rồi á, tôi bị đau. Bị đau là trong người nó ê ẩm, rồi nó thường mửa ra. Djai lĕ nó mlun mlun nă. Phrui bah nă. Ƀu hiam ôh, kâo lĕ chắc là bệnh dạ dày rồi. Đấy, Hà Phương biết rồi đấy. Tôi nói tôi bị bệnh dạ dày, Hà Phương nói là phải cẩn thận nhá. Khi bị bệnh dạ dày là khó chữa lắm á, Hà Phương nói đó. Bây giờ tôi uống á, lá cây mật gấu, Phương. Tôi uống lá cây mật gấu luôn, tôi nấu lá cây mật gấu tôi uống. Uống bây giờ khỏi ngay. Khỏi đàng hoàng. Ồ, khỏi lắm. Mai mốt là những người mà ở Mỹ á, có bệnh tật cái gì á, phải uống lá cây mật gấu nhá. Tôi nói thật á, người ta không loại trừ chúng mình đâu. Người sợ lắm. Đừng nói là, ô, dân tộc ở Việt Nam kia là tốt lắm, tốt lắm chưa. Từ từ đó. Ai mà nó cứng đầu, nó giết ngay. Đấy. Ai mà lăng quăng nói bậy bạ, nó giết ngay đấy. Bây giờ các bạn bè của tôi chết hết rồi. Bạn bè của tôi đấy, chết hết. không còn nữa. Đấy. Coi chừng nhá. Mình ở Mỹ là cũng vậy đó. Phải là cẩn thận, cảnh giác cẩn thận. Thấy người ta đi về Việt Nam là phải coi chừng đó. Cái người đó phải coi chừng. Đừng ăn uống với họ, đừng nói chuyện với họ. Bỏ. Ly khai luôn. Đấy. Tôi nói thật á. Ồ, xin gì đó tôi, mắt tôi mù mờ quá Phương à. Tôi coi không được. Cứ viết đi, tí nữa là tôi sẽ coi lại. Tôi cũng mong muốn là Phương là đến chỗ tôi, được chưa? Sau này là tôi đang làm đơn á, làm đơn bảo lãnh cho con á, Phương à. Bảo lãnh cho con, mai mốt là khi mà đầy đủ con cái là tôi là sẽ lập một cái nhóm. Bây giờ là mới có một, hai, ba đứa con là nó đi rải rác, đi chỗ này đi chỗ kia, đi lung tung hết.